Satu remaja tewas dan satu orang lainnya dirawat di Rumah Sakit Bakti Husada Purwakarta akibat overdosis meminum obat batuk. Korban bersama 5 orang temannya diketahui menggelar pesta obat batuk dengan meminum obat batuk kemasan hingga 15 saset. Fahri Satya Razbani, 16 tahun, harus terbaring lemas di ruang perawatan di Rumah Sakit Bakti Husada Purwakarta. Fahri yang merupakan korban selamat akibat overdosis menenggak obat batuk kemasan. Kondisinya kini mulai membaik setelah 12 jam dirawat di Rumah Sakit Bakti Husada. Fahri dibawa ke rumah sakit pada Senin malam setelah mengeluh mual dan pening akibat overdosis mengonsumsi obat batuk. Menurut keterangan keluarga, Fahri menenggak 10 saset obat batuk bersama kelima rekannya. Sementara temannya meregang nyawa setelah meminum 15 saset obat batuk yang dituangkan seluruhnya di dalam sebuah gelas. Tadinya saya kurang tahu, soalnya saya lagi kerja ya dia tuh hubungin gitu kalau anak saya tuh masuk rumah sakit. Itu waktu minum sama siapa? Ya dia bilang sih sama temennya. Terus gejalanya apa? Dia ngerasa gimana katanya? Ya katanya pusing, badannya gemeteran gitu, lemas. Menurut pengakuan Fahri, dirinya sudah 2 kali menggelar pesta obat batuk bersama rekan-rekannya. Minum komik buat apa? Pusing. Buat mabok masih sering? Enggak, baru 2 kali. Berapa bungkus? Kalau yang meninggal berdua. Kalau yang rekannya yang meninggal berapa? 15. Sementara itu pihak rumah sakit menyatakan kalau Fahri dan Abdurrahman mengalami overdosis karena terlalu banyak mengkonsumsi obat batuk. Meski tidak ada kandungan yang berbahaya, akan tetapi terlalu banyak mengkonsumsi obat dalam satu waktu bisa menimbulkan efek samping yang berbahaya, seperti berhenti bernafas, pamfitasi, bahkan bisa menyebabkan kematian. Gus Muhammad, Kompas TV, Purwakarta, Jawa Barat.